Ora samanginang pajupang hita muse di channel YouTube namion marhiti akka pikiran nami nahu patol hasami tu hita na mungkin boy pamorahok kita di pangaradiota di Jamita nana yang si patol hasota di Partangyangan songoninang Jamita di hari Minggu siganuk Minggu di bagasan perdalanan DPHami amanginang mangalului bantuan dana tu huriatta hanggiat boy nian marhiti perdalanan namion boy dapot pangurupion laho membangun bagas joron itu hatta di hurianami di pagaran ni HKBP Sapuran Nauli Margoar Seikopas. Mangido tangyak kami amanginang tangyak ko kamu asa dengan perjalanan nami tong jala boy terlaksana sudi program bahen hasang apon guarni tu hatta. Turpuk na laho patol hason nami ima Jamita Partangyangan nagabe epistel di hari Minggu tanggal 28 April 2024 ima gabe Jamita di Partangyangan na tersurat di Matius bindu 15 ayat 8 sahat ro di ayat 20. Matius bindu 15 ayat 8 sahat ro di ayat 20 songonom madidok disi hujahama dihita dipasangap pamangan ni bangso ondo au alai anggorohana sida daudo sianau jala magopodo pambahinan nasida pasangap ponau aipoda ni jolma do di podahon nasida laos di jou mana toropi tu jolona di dokma tu nasida tangi jala paratiate hok kamuma datung gabe ramun jolma hinorhon ni nabongot sian pamanganna naruar sian pamangan naido mangaramuni jolma dungi didapoton ak kesisian nama ibana nin nama dibotohodo tahe naung tergasip akka parise umbege hataodeng alai nin nama mangalusi sibut buton do nasa suasuanon naso sinuan ni damang na di Banua Ginjangi pasombuhamu manasida akka partogi nama pitung do nasida manogu-nogu nama pitung alai molona lonap manogu nama pitung tergodung do nasida duatsa dungini nasi Petrus mamandok ibana patorang matuhami upa maondeng jadi dok Yesus ma tong do peso marroha nang hamu dang dia tusi hamu nalahu tubutuha do nabongot sian pamangan dungi bolong tu hudulan nasoding alai akka naruar sian pamangan sian roha doi hehe lausido mangaramuni jolma aisian roha do hehe akka pikiran na jahat pamunuon pangalakupon harorangon panakoon hatagap-gap dohot pangitsahion akkaido na mangaramuni jolma alain dada ramun jolma anggo mangan so marburi olat nima sahatna amanginang mulutajaha Evangelium Matius takas do taida teguran keras hata na koras na nihatahon ni Tuhan Yesus maradopon akka parise siboto surat dohot na manguluhon bangsoi macai koras manang macai tegas ditegur jala diajari Tuhan Yesus nasida marhite parange ni nasida naso marparmahan bangsoi naso mangaramoti parnguluon ni bangsoi holan ngulu ni nasida do di parrohahon holan akan narikot nasida do di parrohahon nasida jala dang olo nasida marmahan jala mangaramoti jala pati koson ngulu ni natorop di bangsoi taida may di Evangelium Matius lo taingot Jamita Partangyangan di minggu nasal putaringot tu parmahan na denggan roha hira parmahan nasida di tonga-tonga di bangsui alai parmahan si upaon parmahan na manjalo upa parmahan sewaan gembala bayaran aladang tikos di parmahan nasida bangsoi jadi taida do gambaran ni akka pemimpin gambaran si boto surat na manguluhon bangsoi alai dang sian rohani nasida manguluhon manang manugihon bangsoi
tu debata. Jala taida do gombaran ni nasida akala manguluhon bangsoi siboto surat nang akaparise ima songon karakter ni parmahan naso denggan do sian karakter ni parmahan na pinatuduhon ni Tuhatta Yesus Kristus. Jadi taida do Evangelium Matius jot do asi rohani Tuhan Yesus Kristus marnida na toropi hira somar parmahan nasida. Gimana parjulu? Napaduahon adong do halak na malo, alay adong do napa malo-malohon. Adong do halak na badia, alay adong do tong napa badia-badiahon. Mulut taida karakter ni Farise dohot siboto surat di Evangelium Matius. Hiraboy madohonotta nasida napa malo-malohon. Dang na malo, dirajumi dirina malo, alay sa sitong na napamalumalohod do na sida. Maradok pun na kaaturan, maradok pun akauhum na pinatupa ni nasida. Jala diri koti diradoti nasida doi umbal gasian patik ni dewata. Jala boy do honon nasida dang na badia sa sitong na alay pabadia-badiahon sian cara ni ngelu ni nasida. Nani patuduhon nasida maradopon persoran siganupari ala pulik do nasida sian akka natorop. Mangihut mamusay di turpuk taon na patuluhon taidama taringot tu aturan na marsipanganon. Jala didok nasida na niula ni akka sisian ni Jesus dang sitong. Jala fokus do nasida tu kesalahan ni orang lain. Dan tidak pernah melihat kesalahan itu dilakukan mereka, selalu fokus pada kesalahan yang dikerjakan oleh orang lain. HP di patorang Yesus Madison, dan apalai narumikot. Ngoluni nasida do narumikot, ala nadang na masuk satabi tu sibion nasida. Na sositong manang na ramun, alai na haruar, na tubuh siap pikiran, na tubuh sian rohani nasida do ido nagabe ramun. Ala nido ben na taingot didok di poda. Jagalah hatimu. Parrohahom ma roham. Jagalah hatimu karena dari situlah terpancar kehidupan. Parrohahon roham. Nang pikiranmu. Alamar hite roha do pikiran naso sitong naso ias tubuh manang akapakatayon tubuh ma akanang parange naso sitong. Alay anggona masuk tu bagasan pamatakta. Dang ramun alay naharuar rupani ima hata pambahenan naro sian pikiran naso sitong gabi mar parbue mai parbue naso sitong. Ido na nitegur ni Tuhatta Yesus diturpuk taon. Atong ahama dohonopta ala taida do halak parise halak siboto surati gabi angkuh. Gabi sombong, gabi patengah-tengah diri di habadiaon, dohot di uhum, na dihasomalhon nasida. Alani marhiti marsiajar mahita di jamita, dak sudeha somalan sitong. Alay ikon na sitong ido, pasomal-somalon. Songon di tradisi tape, godang do na mengajarhon na denggan. Alay harus diperhadapkan dengan Injil. Injil menerangi adat, Injil menerangi tradisi. Dia do na hombar tu lomo ni rohani debata. Molo gabi maralo do lomo ni rohani debata. Ikon si pikiran doi. Aka tradisi akanong masa. Jot do ay songonon do amang sitong na ay ngasomal. Hape sa sitong na ikon na sitong ido si hasomal honoton. Si hangulu honoton. Alani mamarhit tuturpuhon ditogihom mahita asa mangolu sitong diadopan ni debata. Hidup benar di hadapan Tuhan. Dari segala perbuatan, dari segala tindakan. Jauh dari kepalsuan. Dibuan mahita tubagasan jamitaon asalam takas hita marnida. Buado ngulu na sitong hombar tulomo ni rohani debata. Ima akka ulaon naro sian parbue ni todi na inyas dohot roha na inyas. Asa gabe sitong alay molo akka ulaon doho pakatayon naro sian roha na so sitong ima akka naramun. Atong taparohahom madirita. Molo tapadomu amang inang tutema ni mingguta. Gabe huingok ma
di pikiran nami na tersurat di poda bindu 20 sia ayat 23 namandok roha hagi jangon ni jolma pajiput ibana alai anggo partoldi na serep dapotan hamuliaun. Jadi ginjang mi roha ala na merasa nakin nunga badiana sida nunga sitong sa sitong na ido mangurui sangap ni nasida. Alai roha na serep ido dapotan nang akka puji-pujian. Jala ido halomuan ni rohani debata. Nah serep marroha. Alai didok nakin roha hagi jangon ima pajiput ibana. Padmoruhon nilai diri. Jadi keangkuhan, kesombongan akan menurunkan nilai seseorang. Tetapi kerendahan hati akan mengangkat derajat seseorang. Akan membuat seseorang dipandang baik dan dianggap benar dan dilihat hebat ataupun mengangkat harkatnya di hadapan orang lain dan menjadi kesukaan Tuhan. Ala aka parise dihagin jakor do parbinotoan nasida gabe somar lapatan parbinotoani di nasida. Dihagin jakor do habadiaun di nasida gabe sositong habadiaun nai. Alai aka natoropi nasai manjalo di bagasan haserepon ido mararga di adopan di debata. Atong tajalo mahata ni debata di bagasan haserepon. Jala tapasitong mapardalanan ningoluta asa unang makasomalhon na sositong alai nasitongima tahasomalhon marhite pikiran na iyas roha na iyas. Ima pikiran nami amanginang anggiat buhay mangurupi hita.